Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dzuwa tsopano likulowa, likutha mphamvu, ndipo mdima ukubwera pa mapeto pa tsiku. Kuwala kwanu koposa Ambuye mukupereka, ndipo kuloleni kuwalire m'mitima mwathu. Usiku uno tikutamanda ndi chimwemwe dzina lanu. Nyimbo chonde tiyang'anireni ndi kutitsogolera mpaka kuwala, kulumikizana ndi nyimbo ya odalitsidwa. Inu Ambuye, ife tikuyimba mpaka kumpumulo. Kwa Mulungu Atate, Mulungu Mwana ndi Mzimu Woyera, utatu wa umodzi, utatu woyera wodala, umene timapembedza, ukhale matamando ndi ulemerero pa nthawi zosatha. Chilimbi 1. Mulungu wamudzoza Khristu wake ndi chipambano. Chauta akuthandizeni pa tsiku la mavuto. Mulungu wa Yakobo akutetezeni, akutumizireni chithandizo kuchokera ku malo ake oyera, akuchirikize kuchokera ku Ziyoni. Alandire zopereka zako zonse, akondwere ndi nsembe zako zopsereza, akupatse zimene mtima wako ukukhumba, akuthandize kuti zonse zimene wakonza zichitikedi. Choncho tifuwule ndi chimwemwe chifukwa chakuti mwapambana pa nkhondo. Tikweze mbendera kutamanda dzina la Mulungu wathu. Chauta akupatse zonse zimene wapempha. Tsopano ndikudziwa kuti Chauta adzathandiza wodzozedwa wake, adzamuyankha ali ku malo ake oyera kumwamba, pakumpambanitsa kwathunthu ndi dzanja lake lamanja. Ena amatamira magaleta ankhondo, ena amadalira akavalo, koma ife timatamira dzina la Chauta Mulungu wathu. Timamutama Iyeyo mopemba. Adani adzaphofomoka ndi kugwa, koma ife tidzadzuka kukhala chilili. Inu Chauta, thandizani mfumu kuti ipambane, mutiyankhe pamene tikuyitana. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Mulungu wamudzoza Khristu wake ndi chipambano. Chilimbi 2. Ambuye, tikondwerera ntchito zanu zamphamvu poyimba nyimbo zokutamandani. Mfumu ikusangalala chifukwa mwayipatsa mphamvu inu Chauta, ikukondwa kwambiri chifukwa mwayipambanitsa ndinu, mwayipatsa zimene mtima wake umakhumba. Simudayimane zimene pakamwa pake padapempha. Mumafika kwa mfumuyo ndi madalitso okoma kwambiri. Mwayiveka chipewa cha ufumu chagolide pamutu. Iyo idakupemphani moyo, ndipo inu mudayipasa moyo wautali wamuyaya. Ulemerero wake ndi waukulu chifukwa mwayipambanitsa ndinu, mwayipatsa ufumu waukulu ndi waulemu. Zoonadi mwayisandutsa yodala kopambana mpaka muyaya. Mwayisangalatsa ndi chimwemwe chifukwa muli nayo. Paja mfumuyo imakhulupirira Chauta, ndipo sidzagwedezeka chifukwa cha chikondi chosasinthika cha wopambana zonse. Mutamandike inu Chauta. Chifukwa cha kupambana kwanu tidzayimba ndi kuyamika mphamvu zanu zazikulu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, tikondwerera ntchito zanu zamphamvu poyimba nyimbo zokutamandani. Chilimbi 3. Ambuye, mudatisandutsa ife kukhala mafumu ndi ansembe a Mulungu Atate athu. Inu Ambuye athu ndi Mulungu wathu, ndinu woyenera kulandira ulemerero, ulemu ndi mphamvu, popeza ndinu mudalenga zinthu zonse. Mudafuna kuti zonsezo zikhalepo ndipo zidalengedwa. Ndinu woyenera kulandira bukuli ndi kumatula zimatero zake, pakuti mudaphedwa, ndipo ndi imfa yanu mudawombolera Mulungu anthu a fuko lililonse, achilankhulo chilichonse ndi a mtundu uliwonse. Mudawasandutsa mtundu wachifumu ndi ansembe otumikira Mulungu wathu, ndipo adzakhala olamulira pa dziko lapansi.
ndidamva mngelo wakuyimba mokweza mawu kuti mwana wankhosa amene adaphedwayo ngoyenera kulandira mphamvu, chuma, nzeru, nyonga, ulemu, ulemerero ndi chiyamiko. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye mudatisandutsa ife kukhala mafumu ndi ansembe a Mulungu Atate athu. Mawu a Mulungu, mawu akuchokera mu buku la 1 Yohane 3:1a ndi 2. Onani kukula kwake kwa chikondi chimene Atate adatikonda nacho. Adatikonda kwambiri kotero kuti timatchedwa ana a Mulungu, ndipo ndifedi ana ake. Inu okondedwa, ndife ana a Mulungu tsopano. Mulungu sadationetsebe chimene tidzakhale, koma tikudziwa kuti Iye akadzaoneka tidzakhala ofanafana naye, popeza tidzamuona monga momwe alili. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho: pa nthawi zosatha, Inu Ambuye, lonjezo lanu ndi losagwedezeka. Pa nthawi zosatha, Inu Ambuye, lonjezo lanu ndi losagwedezeka. Kukhulupirika kwanu sikudzalephera konse. Lonjezo lanu ndi losagwedezeka. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Pa nthawi zosatha, Inu Mulungu, lonjezo lanu ndi losagwedezeka. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Mzimu wanga ukukondwerera Mulungu mpulumutsi wanga. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu. Anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wakhutitsa ndi zabwino. Anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake a Israeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mzimu wanga ukukondwera Mulungu mpulumutsi wanga. Mapemphero. Tiyeni tiyamike Yesu Khristu Ambuye wokhala pakati pa ife anthu ake amene adawawombola. Tiyeni tinene kuti: Ambuye mverani pemphero lathu. Ambuye, mfumu yolamula mafuko onse, khalani ndi anthu anu onse limodzi ndi atsogoleri awo. Alimbikitseni kuchita zabwino zokomera anthu onse malinga ndi malamulo anu. Ambuye, mverani pemphero lathu. Ndinu Mulungu ndiponso gwero la ufulu wathu. Kwa abale ndi alongo athu amene adakapirirabe kumangidwa maunyolo amene awazinga kuthupi ndi mzimu wawo, apatseni ufulu wa ana a Mulungu. Ambuye, mverani pemphero lathu. Achinyamata athu onse akhale odzisunga kuti pa moyo wawo wonse akhale opanda china chilichonse chodzudzulidwa nacho pamaso panu, ndipo mwakukoma mtima athe kutsatira mayitanidwe anu. Ambuye, mverani pemphero lathu. Ana athu athe kutengera chitsanzo chanu ndi kukula mu luntha ndi chaulere chanu. Ambuye, mverani pemphero lathu. Alandireni abale ndi alongo athu amene adamwalira mu ufumu wanu wa pa nthawi zosatha, kumene ifenso tikuyembekeza kudzakhala nanu. Ambuye, mverani pemphero lathu. Ambuye, mverani pemphero lathu pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere.
Mulungu wamphamvu zonse, tikukuthokozani chifukwa mwatiteteza bwino kufikira nthawi ino ya madzulo. Mapemphero athu amene tikupereka mokweza manja akhale ngati nsembe yokukomerani inu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.